naimbag nga aldaw ken malagtay man amin na po ken rabi tayo mga katimpuyog jak mamuma nga umaylatamat umisbisita when makipatpatang kada kayo nagla-likes and followers ti dayto yung FB page. I hope nga someday mapaprogreso tayo do dato yung FB page dan to maitulong na dito monggal may sa kada tayo. Yung tutang gundaway mga katimpuyo kaya't ko lang ikanti importansya na ta siyak namin kat agblabлагак mo ti YouTube kan agblabлагак mo ti wordpress.com ket adda dagiti topic ko nga duma no kas ano nga pumintas mo ti biag dagiti padak nga nakurapay ta siyak ngamin naggapuak ti no yarig tay kuma ti kuati gobyerno ka tallo adda dayjay adda kati poverty line adda kati middle class adda kati upper class na kunada ngem mga katimpuyog ti biag nga naggapuak nga talaga kung ibain nabababangan dayjay poverty line no ti kunada ti Tagalog kumagat isang kahig isang tuka awa nang nga kaya ti naggapo ang pamilya dayay 10 kahig 10 tuka o di kaya 11 kahig isang tuka kasi siyam kami nga kakabsat ni amang kinday di inang kaw so nga kastang tilang kaya't kung ipaganat-gat iso nga masapol tayo ti no tayo kagkakabsat no man pay hantayo nga maited da jay tulong ti kabsat tayo mabaling tayo mga ikarkararagan tapno madaan da iti salunat madaan da iti blessing kas jay mat no adamat makaited tayo mat madugamin dagiti kakabsat nga man nakaawat mat nga sila kumakanyak no adda kanyam naragsaka kon makita ka nga hanggang marigrigatan may kamti rumbeng agpaidya pamilyam naragsaka kon hangkong rumbeng alat dinakpay may kasi hanga kasjay ikwak kami ngam tiket ko puntuin ko ditoy mga katimpuyo dayjay ko maadaan tayo kuma iti natubker nga relasyon ken ni Apo Dios saan nga datay bareng-bareng amok nga awan ti perpekto nga tao hanga masapol nga sika datay kanayon nga agaten wenno sikat ti kalalaingan nga mangbasa ti Biblia wenno nya man tiket kung asawan nga napigsa ti relasyon ti ken Apo Dios dayjay pamatim ken ni Apo Dios umuna nga mangtungpal ti pagayatan na maikadwa di pamatim ken ni Apo nga makitam na di responsibilidad mo ken Apo Dios ti bagim ken ti pamilyam ken ti kakabsat mo kadagiti kabagyam ken ti kalugaran dayjay ti maysa nga natibker ti ngamin biag at arabak tayo at talagta ti taning nga magtip-tipaw dayjay kasi ti biag dagitay preacher na race Christian life basta wat lang di bangin si Commander Alibasbas dagat sa balo Commander Alibasbas Siga nga road Commander Alibas kita ni mo kung tuji Facebook may katlaw salamat ni Bats ni John masaya katimpolo iso ko madati ako maigi panggap tayo aggaraw tayo kuma kapitgar magkaray duma magkaray tayo bumangon tayo kuma tayo nagito sa rapagin tayo gabuti dahi nga mo mandang katin pintas biag kas pangarigan kuma dajay may isang manalon ta siyempre anak mo nga ko nga manalon ta di makila mga mantitaltalunan na ngem adamot basit nga taltalunan day di amang ken abang-abangan dakas jay numan may saka ko mga manalon
masapul ko mga maadan ka ti kinatibker nga mga pasaya at ti kadagi jay aramidam babaen ti jay apit mo datira pa mo nga mang pasaya at ti panagabuno talusam nga nalaeng tapnon to nagapit ka dakdakkel ti maapit mo kas jay kumahan nga adda lakit dinta matangdanam lakit di jay ikas jay mo lakit day bye amon jay mo lamon kas jay ti metlaan ti biag kas jay mat ti ihemplo na ti maysa nga panagtalo no ag negosyo ka man agadal ka man wenno paggamit ka man ti church dajay ti importante mga katimpuyo ken ti mao dila unay nga kaya't kumat nga ibinglay dajay kuma antay ko mga basbasar nga kang kanayon na jay bagi tayo ti padatay nga tao ni kastoy ni kasjay ta isuna saan nga sika no digat day kusa nga berugam di tabagim no anya tinted ti apo nga talent mo kasla ka kumasikaket nalaing ka ngagmula nagaget ka kasla kumadagitay kakaruba nga nagaget da ngagmula ti utong nagaget da ngagmula ti saba nagaget da nga agkayo no pinag-aapit adda apitin da tati tao nga kababa nangan dito'y lubong isu da jay kadadakkelan ti pamati ken Apo Dios ken ammo na nga usaren ti adda kanyana ken makontento ti adda kanyana ta basbasit laeng ti kasapulan na dayjay ti para kanya dayjay kayat ko lang ay binglay no mamati kayo ti kababa nangan nga tao dito'y lubong so mga katimpuyog dayjay lang ti kayat kong ibaga sapay kumata ti Apo bendisyonan na dato nga FB page tayo tadumdeng total daw ta mano maprogreso da itoy addan to ti pagbanagan na dayjay lang ti kayat kong ibaga God bless kada kayo amin kakabsat.